Ahi han uma 10 resin iha antigu Merkadu Comoro kauza husi sirkuitu eletrisidade. Inséndiu ne'ebé akontese rezulta ahi han uma 10 resin iha antigu Merkadu Comoro, aldeia 03, suku Fatuhada, kauza husi sirkuitu hahú husi fiu iha ai-riin nia leten, hodi da'et to'o iha kontadór, halo inséndiu sai maka'as liu. Família vítima Valdemiro Ximenes hateten, inséndiu ne'ebé akontese iha parte fiu eletrisidade ne'ebé mak ahi han iha loron domingu, ne'ebé tékniku EDTL sira hadi'a ona, nune'e uma rua ahi lakan fila fali, no uma rua seluk mak la lakan. Maibé iha segunda rezulta ahi han husi uma ida ne'ebé ahi la lakan ne'e, hodi da'et ba kontadór. Estadu mai hadi'a listrik mak oinsá mak ahi han uma ne'e. Husi mak ne'e de'it. Horisehik sira mai hadi'a. Depois mai hadi'a ahi uma sorin lakan, sorin la lakan. Derrepente ahi lakan husi leten uma. Ne'e pelin halo oinsá mak. Xefe suku Fatuhada Marcelino Soares hateten, autoridade lokál sei foti dadus husi vítima sira, nune'e bele hato'o relatóriu ba governu, nune'e bele fó apoiu nesesidade bázika ba vítima sira. Dezastre kuandu ahi han uma hanesan ne'e, ne'e primeiru ne'e orsida ita hasai dadus. Primeiru ita hasai tiha dadus, ema na'in hira maka vítima, uma hira maka ahi han, kada uma-kain ida ema na'in hira maka okos. Depois ita hasai tiha ida-ne'e hotu. Depois mak ita hato'o ba iha be naran saida, APC, ba iha munisípiu Dili, para hodi be fó apoiu emerjénsia, primeiru. Segundu, ita relata tiha hotu, ba ita halo tiha relatóriu sira-ne'e hotu. Depois ida-ne'e, ha'u labele promete ne'e, depende ba programa governu nian. Depois de simu tiha hahán, buat ruma, emerjénsia ruma, i depois maka ita hato'o nafatin para sira bele hetan apoiu materiál ka lae. Atu apoiu materiál mós iha buat rua, opsaun rua. Ida bele para sira halo iha sira-nia fatin agora daudaun dezastre ne'e ka lae. Ka labele. Se labele entaun, orsida husi autoridade munisípiu ou nasionál, koordena malu para sira-ne'e bele evakua sira ba iha sira-nia fatin permanente. Observasaun GMN hatudu katak iha inséndiu ne'e, maske la rezulta vítima mortál, maibé vítima sira la biban salva sira-nia sasán husi uma laran, hanesan osan balu, dokumentus importante sira, liuliu estudante sira balu mós dokumentus eskola nian la salva hotu. Enkuantu akontesimentu inséndiu ne'e mais ou menus iha tuku 1 ho balun meiudia. João Bosco Dias, GMN.